Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathuthya Akenya maekane na syĩko sya ũlũsani, aiweta kana mĩtuo ĩĩ nĩ mũisyo mũnene kwa maendeeo na ũthũkũmi va nthĩ ya Kenya. Aineena na athaithi mboyanĩ sya Vasaka kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ngavana Wavinya nĩwakũlya Aklĩsto mevathane na mĩtuo ĩĩ na kũtetheesya maovisaa ma silikalĩ kũthũkũma ene nthĩ. Mwandĩki witũ Dan Mwongela nũkũelesya. Tunakuabudu na tunakushukuru. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenea vaa kanisanĩ wa Cathedral Masakũ, nĩwakũlya ene nthĩ o ũndũ ũmwe na athũkũmi onthe kaũntĩnĩ ĩno mevathane na maũndũ ma ũlũsani na kũthũkũma vate kĩkono. Wewe unajua county uko supposed kulipa kwa M-Pesa. Kwa nini unapatia mtu cash? Wewe na huyo umepatia, ninyi wote ni nini? All of you are bad people, isn't it? All of you are bad people. Kama ni pesa ya county, lipa kwa M-Pesa. Na mkilipa, I want to assure you, wacha porojo za watu, wacha nini. God is my witness, I am going to make sure your money is used and used well. Wacheni wale wanapiga kelele kwa sababu wao wamezoea kula pesa ya raia. Hauwezi ukaenda ukatengeneza dam ya 40 million, ama uende ufanye barabara ya 500 million, while barabara iko supposed kutengenezwa na 200 ama 300 million. Not when I'm the governor. Na kama watu wamezoea kula pesa za hewa, hizo haitafanyikana mimi nikiwa gavana. Ngojeni nitoke, alafu wakuje wakule pesa yenu. That is what I want to assure you as the people of Machakos and as a Catholic. O ĩngĩ nĩwendaa ĩvindanĩ yĩĩ kũendeea na ũkũsĩĩwa maũmũ ma mĩkalĩle, ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũvoya. Ndaweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na ũvinyĩĩwa mũno, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtanĩo wa sikũkũ sya Easter. Msalaba, kila mtu ako mahali yuko katika hiyo njia ya msalaba. Na tumeomba hapo tena tukasema, sisi ni wadhaifu. Nobody is 100%. Katika hii dunia, sisi tujirudie, tusimame kwa Mungu. Tusimame kwa Mungu, kwa sababu yeye Yesu mwenyewe alitupenda. Nĩ ũneeni ũla wakwatwe mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla nake wakemea mũno maũndũ ma ũlũsani, ndakũlya atongoi methĩwe me aĩkĩĩku ũthũkũminĩ woo na kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. The country of bribes. Country of bribes. Si kaunti yetu, country of bribes. Sasa tunatembea hii, kutembea yote, tukisifu, tukiimba, tukimwabudu. Alafu kesho yake, how comes? Kwa hiyo list sionangi Mohamed, Ahmed, utaona Mkristo Francis Mwangangi, Veronica, na hao ni Wakristo ambao tumeenda njia ya msalaba. Tujiangalie.